Hamster botak itu nggak ada, Mbak? Yang headless gitu nggak ada. Oke, ini yang long hair bukan? Coba mau pegang. Ini mau pegang yang itu. Dan tuh. Tutup. Iya. Udah pulang. Ini pada balik semua. Udah balik. Barusan ya. Yang hamster headless itu. Ya, di situ. Ya. Oke, di situ kan. Oke, thank you. Ya. Ih, bayi kura-kura. Halo.
Sirian longsor ada nggak? Sirian longsor ada. Tinggal itu kapan dapat hujan? Ini loh. Ini ada lagi. Kamu bisa tengoknya, kamu sih. Ada berarti. Nggak ada. Jadi kayaknya yang kupegang itu sirian longsor. Tapi nggak tahu deh. Mau beli yang gitu, gede banget. Gede banget dia tua. Mau. Takut cepet mati, udah tua soalnya. Vitaminnya dikasih vitamin itu. Kita kok bisa, nggak apa-apa. Dede, cuma cerita deh. Sekarang diminum. Keluar. Yang muter-muter kan? Enggak banget. Bisa nggak ya taruh